Ze Lalong UF me preaching pepe. Peiseram, and Peiseram te ra hangge anui. Tebeda Namchaki ge anui gari sau dia kai lu ze. Aize, and Peiseram te hang de lei. Gari mpuki. Labe chai me te ting na rei. Ha. Aize, gari tan sia din bau. Front nang me ka lo. Kai si mong me. Hello. Ada front ga wa. Gua ba video ga. Ada sana front gu tei tai pia ga. Front gu da ze. Peiseram bau lei ze. Along. Along dui kang so. Aize, rang lu pau. Aize Joseph. Ada. Ilube. Intobe. Agabe. Suidaule. Tesineile. Zipei. Himtui. Nkabui, Namdikeu, Teurai, Bethel, Haipeu, nui gu pastor, a gu president peu, aize secretary, deacon, nui gu guide peu da, tana lang peu, nui pau tewbe, ane anui zu ngau pau da, anui mpui chi mak ziegene, ane anui zu guide tew ze, nui so rai ze na ze, pa ne mpui chi le ze tewpeu de lei. Aize. Anui gari Namchaki ma anui gari sau be. Namchaki ge anui gari sau dia kai lu ze anui pi ne te hang lei. Chuna riachang ba ranggia be ze mi dage zu kareube, tewneube, tew mak ze anui i ze anui tat ze la de lei ranggia gene. Ra zu to de lei. Anui sui ze, anui ringting ibe lu ge, ra da ibe tew ze, aigum ze kedei perei, Assam, anui madau zu ngau mak bam ge anui keu ze, ra da ibe tew ra hangge, ting ibe ngau lu ze, ra zu to kesang de lei. Aize ra ngeu di ze bam lau. Mai anui NPC ge ku gai lu ze, nsamai zene, anui aipau mpui lui ta keu dai ze, anui Assam, Asalu ge anui hang ze ku sam dai gu lei. Haimena anui hang ziegene kilum nga ze bam lau. Amen.